peb tuaj noj nom ntxawm yeej yuav rau me ntxhais tshoob nawb. Peb tuaj noj tshoob nawb. Tub ntxawg ntsia tuaj los tub ntxawg. Ua yog tus tub ntxawg hnoos nrov tsis nrov li os. Peb cov niam cov txiv sawv daws tuaj txhij, cov nkauj cov muam sawv daws tuaj txhij nawb. Cov txiv ntxawm, cov khu, cov txheeb cov ze, thiab phoj mim, phoj mim thiab phoj mais. Cov no yog cov phauj na, cov phauj cov muam, cov muj cov kuv na, sawv daws tuaj txhij tuaj txhua. Peb tuaj noj niam ntxawm tus me nyuam ntxhais tshoob na. Haus npias na, hnub no peb haus npias na. Haus npias na. Nas Phus, haus npias Nas Phus na, cov no yog cov niam thauj kej xwb na. Lub khob npias ko koj muab mus rau leej twg? Tus tswv thaij duab los? Zoo siab na, ua tsaug. Na, khob npias no yog lawv muab rau kuv na. Tus khu na. Sawv daws tuaj txhij tuaj txhua na. No, tej hlob tej yau tuaj txhij tuaj txhua na. Na, lawv ua nqaij ua zaub tos qhua tos ntxhais vauv. Cov no yog cov ua tos ntxhais vauv, peb tseem npaj tos ntxhais vauv na. Ntxhais vauv tseem tsis tau tuaj txog na, ntxhais vauv nyob Av Liab los nyob twg? Los nkawd, ntxhais vauv nyob Av Liab los nyob twg? Ua, ntxhais vauv nyob Naj Mooj los? Yog ua tos ntxhais vauv na. Cov no yog hau kiag cov nqaij pob txha xyaw zaub ntsuab, xyaw zaub kas mim na. Ob rau kaub ne. Cov ntawm neb ne ho yuav ua cov twg thiab? Hau xyaw cov kas cov zaub thiab los? Siv zog tas tas na cov ntxawm Nyiaj Tsab tuaj noj niam ntxawm Soob Lwj tus me nyab, tus nyab Yeej na. Yeej lub niag npe hu cas ne thaum ub na? Yeej hu Yeej thaum me yom. Noj txiv Yeej nkawd, ntxawm Soob Lwj thiab txiv Soob Lwj nkawd tus me nyab Yeej tus me ntxhais hlob na. Peb tuaj noj tshoob. Niam ntxawm laus laus li no na, thaij rau nej pom na mog. Xab mog li os, tau duab tseg cia ob hnub yus tej me tub me nyuam saib os mog. Qhov no yus tej me tub me nyuam yuav khaws ua ib daim dab neeg tseg cia rau tej xeeb leej xeeb ntxwv saib tias peb niam tshuav tus zoo li no xwb na. Kuv niam pog ntsum kuj tsis nyob lawm, txiv Nkaj Tswj lawv tsis nyob tag, Tshuav Ntxawm Fav thiab Ntxawm nim no Soob Lwj nkawd ua peb niam na. Yog nej cov me tub me nyuam, nej cov xeeb leej xeeb ntxwv leej twg paub tias tus no yog pog Soob Lwj os, thiaj yog nej pog tiag tiag tsis yog dag lawm. Tus no thiaj yog pog Nom Yeeb thiab yog Nom Yeeb nkawd cov xeeb leej xeeb ntxwv uas yug los na. Es qhia nej li ntawd na mog. Tus no yog kuv niam, niam ntxawm na. Tus no yog niam ntxawm Soob Lwj, yog kuv niam ntxawm tiag tiag, kuv los yuav lawv yim Hmoob Lauj no. Tus no yog niam yog txiv tiag tiag na, nws tsis yog cuav mos zees os. Kuv muaj caj ces kuv muaj cuab xeem neeg na. Kuv niam tiag tiag na. Zoo siab uas nej pom wb ob niam tub pog nyab na, kuv yog tus nyab, niam tij tij laug tus nyab nrab. Ho tus no yog kuv txiv yawg tus kwv thib ob tus poj niam na. Peb tshuav niam ces tshuav tus no, peb niam tiag li os. Zoo siab tau ntsib kuv niam. Tsev neeg no yog kuv tsev neeg tag nrho. Nws yog kuv tsev neeg os. Tus ntawm no yog kuv tus niam ntxawm, tus ntawm no yog kuv tus phauj, kuv tus muam. Puav leej yog kuv tsev neeg xwb, kuv rov qab tuaj txog kuv tsev neeg sov siab ib yam nkaus li thaum uas kuv tus txiv tseem nyob. Yog nej leej twg tau pom peb daim duab no, thov ib daim dab neeg cia rau tej xeeb leej xeeb ntxwv na. Ib leeg nyob ib qhov chaw ntev ntev li tau tuaj sib ntsib, muaj ib pluag noj pluag haus peb thiaj tau tuaj sib ntsib, yog tsis muaj ces twb tsis tau sib ntsib li na. Xav tias ua yuav nim yog kuv, tsis yog kuv ib zaug. Tus no yog kuv niam, niam ntxawm na. Tus no yog niam ntxawm Soob Lwj, yog kuv niam ntxawm tiag tiag, kuv los yuav lawv yim Hmoob Lauj no. Tus no yog niam yog txiv tiag tiag na, nws tsis yog cuav mos zees os. Kuv muaj caj ces kuv muaj cuab xeem neeg na. Kuv niam tiag tiag na. Zoo siab uas nej pom wb ob niam tub pog nyab na, kuv yog tus nyab, niam tij tij laug tus nyab nrab. Ho tus no yog kuv txiv yawg tus kwv thib ob tus poj niam na. Peb tshuav niam ces tshuav tus no, peb niam tiag li os. Zoo siab tau ntsib kuv niam. Tsev neeg no yog kuv tsev neeg tag nrho. Nws yog kuv tsev neeg os. Tus ntawm no yog kuv tus niam ntxawm, tus ntawm no yog kuv tus phauj, kuv tus muam. Puav leej yog kuv tsev neeg xwb, kuv rov qab tuaj txog kuv tsev neeg sov siab ib yam nkaus li thaum uas kuv tus txiv tseem nyob. Yog nej leej twg tau pom peb daim duab no, thov ib daim dab neeg cia rau tej xeeb leej xeeb ntxwv na. Ib leeg nyob ib qhov chaw ntev ntev li tau tuaj sib ntsib, muaj ib pluag noj pluag haus peb thiaj tau tuaj sib ntsib, yog tsis muaj ces twb tsis tau sib ntsib li na. Xav tias ua yuav nim yog kuv, tsis yog kuv ib zaug.